sem við flokkum það sem að kemur úr bílunum. Svo þegar við erum búin að labba þar í gegn, að þá komum við hérna inn og fáum hérna köku og smá fyrirlestur. Hreinsum hana, þannig að hún sé alveg tær og fín. Notum hana svo á bílana. Þannig að við erum að... Kemur þá svona frönskulikt á bílana? Nei, ekki af því að við hreinsum hana svo vel. En hérna, ef hún væri lítið hreinsu að þá, og eins og bændur einhverju gerðu að þeir settu olíuna bara beint á bílana, traktorblindir, svo þau voru að slá túnin, að þá er hundurna því að þú mikil líkalikt, frönskulikt eftir þeim. Þannig sköpum við verðmæti og fullt af störfum, fullt af fólki sem er að vinna hérna við þessa fólk. Og þegar þið eru duglega á bakkvöndunna þá er þið að aðstoða við það. Í þessari hafnarskemi, ég ætla ekki að fara með eitthvað þar inn, það getur verið varhugavert. En þar er þetta svona gróflokkunarskemma. Þar er timbri tekið frá allir málmar eins og rafgeymar, gömul raftæki. Þetta er allt flokkað í sundur af því það mismikil verðmæti, til dæmis eins og kaplarnir, rama snúrurnar, þær eru verðmætari heldur en þvottavélin sjálf. Þannig að þetta er allt flokkað í sundur, sett í gáma og flutt til Bretlands í bræðslu. Þar sem þetta verður aftur af raftækjum. Alveg eins og dagblöðum, þau verða aftur af dagblöðum og fernur verða aftur af fernum. Það endurvinna hann 7 sinnum. Sem að hægt er að nýta. Þannig að hann verður alltaf aftur að bylgjupoppa, aftur og aftur og aftur. En hún er það að hvað er það gegn það? Þá er bætt við nýjum pappa. Af því að bylgjupoppi hann er búin til úr svona trefjum. Þetta er raun og verið gæðarhráfni. Svona bylgjupoppa, hann sparar 17 risavaxin tré. Þannig að það skiptir rosalega miklu máli að vera ekki að höfpa niður tréna óþörfum. Við þurfum að nýta hráefnin sem að við höfum. Því við eigum bara eina jörð og við þurfum að hugsa vel um hana. Þannig að þetta er svona atvinnum skapandi og þetta býr til gjaldeyrir og það er ekki að segja það að við séum að við fulla peninga að vasa peningum fyrir þetta en þetta heldur undir sig en skapar vinnu. Þannig að það er það sem við viljum. Þeir eru unnir úr mægisterkjum og því er öllu safna saman og það er sett í svona haug þar sem er blandað saman við hrossaskít og timburkurli og síðan er þessu velt nokkrum sinnum og úr þessu verður molta sem er svona gæða áburður. Er það eitthvað sem er alltaf að sýna? Þeir hafa fengið mest af þessu. Akkur ríkur þessum höfum þarna? Af því það er hiti í þessu.
og það er hitað upp. Af því það myndar sem búin að gerja í þessu og rofnunin er. Já. Það er ekki gott að fá það í jörðina. Ekki gott að auðvitað það. Það er svo mörg þúsund ár að hérna rofna. Nú lífrænn útgangu, það er haugarnir sem þið sáuð áðan, sem sagt matar afgangarnir. Og það er að gera líka að flokka það og búa til út í moltu. Og það er sem sagt allir matar afgangar, þessu kaffikorkir, brauð, snúðar, allir afskurður, kartöfluhýði. Það fer nú ekki yfirleitt mikið á snúðum. Það fer ekki mikið á snúðum, nei. Það er yfirleitt kláraður. Já. Og kjöt, fiskur og óttir og ekki. Kjöt, já. Þannig að þetta er allt saman verðmætt áefni. Og þarna sjáu þið, svona voru ruslahaugarnir. Fyrir nokkrum ári síðan. Eins og segja, einu sinni var allt sett svona í haug, síðan fór fólk að byrja að flokka og nýta hráefni. Þarna sjáu þið þannig plast sem á alls ekki að hænta. Pappar. Lífrænn úrgangur. Ferður og fléttupappir. Málma. Pappir. Hvað sáu þið fyrst á myndinni svona? Pappi. Tók eftir svona. Máma. Var ekki fuglarnir? Akkur er fuglarnir eru fuglar, þeir haldi ekki á þeir. Ef þeir væru hérna, sem sagt, ef þetta væri kjúklingur eða eitthvað, kjúklingur aðgangur eða...